Ibishop yam xa ingena uDr Godwana, ndibulise nezinye iibhishophu ezikhoyo ngaphakathi, ndibulise torho zonke iinkokheli ezikhoyo zakwalizwi, iinkokheli zokuhlala, ndibulisa ikomkhulu, ndibulise ke ngokukodwa isikhaya lapha emaJwarheni nezalamane. Kwesi sithuba singachithanga xesha sayithabatha yonke inkonzo ndiyinikezele kuba ubhishophu. Amen. Masithobeni inhloko sicimele. Egameni loyise, egameni lonyana, egameni lomoya oyingcwele. Amen. Thixo wethu malosolungileyo, yise wenkosi yethu enguYesu Kristu. Sasanje Thixo namandla siza phambi kobuso bakho njengoThixo wethu. Sinemana kwasanamandla onke ubukho bakho. Simema Thixo wethu umoya wakho ingcwele. Okokuba Thixo namandla ufukame ngale ntseni namhlanje kule nkundla Thixo wethu yaseMajwarheni. Ufukame Thixo olungileyo ngomoya wakho omhle Thixo namandla. Xa siqala le nkonzo Thixo wethu yokukhumbula ingwevu yelikhaya, nanku Thixo wethu umthanjiswa wakho umne wakhe umkhombise kum okoba somandla ndibethe ucingo lokokuba mawube phakathi kwethu. Yenje njalo ke Thixo namandla onke, yenje njalo ke Nkosi elungileyo okoba Thixo somandla ze kuthi xa kusiwa intetho Thixo namandla zokukhumbula utata ekhaya, zokukhumbula utata ebantwaneni, zokukhumbula ubrother kubantakwabo, zokukhumbula ubrother koosister bakhe, zokukhumbula umuntu othandayo ifemeli yakhe, zokukhumbula Thixo namandla ingwevu enamatshamba eyithanda kakhulu into entle. Sinamasomandla ubukhona bakho, sinamathixo namandla umoya wakho ingcwele. Uzuthi xa kuthunakala Thixo wethu ezo zilonda, usondele Thixo namandla ngomathunga wakho wasemazulwini, upholise Thixo namandla onke kuloo manxeba, ze uthi Thixo namandla onke kwizinto somandla ezithethekayo ebezisenziwa leli xhego phakathi kwelikhaya Nkosi namandla onke. Ndanga ndiyambona Thixo wethu xa ezikhuphile ezingqwelo zasemajwarheni Nkosi namandla, zifonile Thixo wethu, umbone ejikeleza phakathi kwazo Thixo namandla, khamathaka ngoba ungutata oyithandayo into entle Nkosi namandla, ukuze wenze njalo ke Thixo wethu okokuba somandla olo thando lwakhe somandla belunikeza phakathi kwekhaya ulinabise ngakumbi Nkosi namandla, ukuze luhlale lukhona ngamaxesha onke, uhlale somandla ukukhanya ngaphakathi somandla kwayo le nkundla maxesha onke somandla. Nani somandla ibandla lakho lonyulwe nguwe njengoThixo wethu ongumazi wezinto zokubuwazile Thixo lungeyo, singakhange sabe sazile thina singabantu abaphezu kwalo mhlaba okokuba ngalo mzuzu ngale imini iyabe ivunywe nguwe njengoThixo namandla, uyabe somandla uvumile ukuba makuqhubekeke le nkonzo Thixo namandla. Banike Yehova amandla emandleni somandla, basikelele ngakumbi Thixo namandla onke, banike Thixo wethu konke ukusebenzela kuwe Nkosi namandla onke. Sicela Thixo sikwazi ukuba nguThixo othandazekayo, yaye nguThixo ocelekayo, nguThixo omamelayo, Thixo osikhumbulayo ngamaxesha onke. Nkosi namandla, sikelele Nkosi namandla le nkonzo, sikelele Nkosi namandla le nkokeli yelibandla, ulinike amandla ngakumbi Thixo wethu emandleni, umenze Thixo wethu umthanjiswa wakho abe ngumthanjiswa osondeleyo kuwe ngakumbi. Uyisikelele Nkosi namandla yonke into eza kwenzeka kweli bala Nkosi namandla, ubanike abantu bakho ingoma ngoba bangabantu abakuvumelayo maxesha onke, ubongezele amandla emandleni, usikelele Nkosi namandla elibandla lonke, usikelele le family Thixo, bakhanyisele abantu bakho ngokhanyiso lwakho olungacimiyo ngoku naphakade. Amen. Wethu semazulwini, iphathwe Amen. Kanti uthe ke ukuzibona izihlwele ezo, wenyuka intaba, waza kuhlala phantsi beza kuye abafundi bakhe. Wawuvula umlomo wakhe wabafundisa esithi, Banoyolo abangamahlwempu ngomoya, banoyolo abakhedamileyo, banoyolo abanobulali, banoyolo abalambela banxanelwe ubulungisa, banolo abanenceba, banolo abahlambulukileyo intliziyo, banoyolo abaxolisi, banolo abatshutshiswa ngenxa yobulungisa. Ninolo nina xa bathe abantu baningcikiva, banitshutshisa, bathetha zonke iinto ezikhohlakeleyo ngani, bexoka ngenxa yam. Amen. Ayithethi, mayibonge inkosi. Ewe, COVID bendithilo uzawugqibela uThixo, kuba kuqala uThixo. Ngalaa mini sasipitsekile singakwazi nothini, ungakwazi nokhohlela, kodwa ngosithi eli baba. Namhlanje uba uqathe, Yes. xa sizamtyhilela ilitye, mayibonge inkosi. Ngalaa mini amadindala emini, mayibonge inkosi, kunzima nothini. Namhlanje ingathi nifuna ukoyikiswa lizulu, mayibonge inkosi. Make simqhubele umsebenzi wakhe, sizoxola, mayibonge inkosi. Ngoku siza kunika bawugayi usiqhubele inkonzo ezithethi. Wawububize sokuqala sefemeli, uzawuzibiza zonke ze-tribute zize ngaphambili ukwenzela uba sileqe ixesha. Emveni koko sibe sesiya ke kwesi silandelayo, siyazi uba sijonge kwanondyolo. Mayibonge inkosi. Basiphakamiseni ngengoma. Wena yise, wena yise. Yeah. Mayibonge inkosi. Amen. Mandibulise kuqala kwinkokheli yebandla ngegama lomNazaretha Yesu Kristu. Amen. Amen. Bishop uJW Qotwana. Amen. Nootata bonke abalapha ngaphakathi ndiyabulisa. Njalo nomama ngokunjalo ndihamba nazo nehlalo duma ngamakhosikazi emnyama. Hallelujah. Ulutsha lasekhaya nalo ndiyabulisa. Sizawukhawuleza njengoba ingathi izulu lifuna ukutshintsha. Bawubhishophu kuke kwenzeka into phaa ekhaya. Ndinesana lam phaya sibukele isoka. Akungathi kuzawungena igoli nditsibe buyiphosile ibe ndinokhabayo. Andibona uba imincili yam ingapha kumlingo. Athi tata suhlupheka le team sayibetha 3-0. Yiteam eyadlalayo le siboniswa yona yinto seyidlulile. Mna mntanam ngoku ndithatheka kangaka uthi hayi sayigqiba le match. Ndifuna abantu abalapha bayazi ukuthi sayigqiba le match ngeCOVID. Ngoku senza siyayiphinda ukwenzela abantu abangazange bayifumane ngeCOVID babe kanti bayahlangana nayo. Ndiyazibulisa iinkokheli ezilapha mabethunane ngegama lomNazaretha Yesu Kristu. Amen. Kulaa vesi kuMateyu ithi nina niyimfuka yehlabathi. Malukhanye ngokunjalo ukhanyiselo lwenu phambi kwabantu ukuze abantu ubawo ayibone imisebenzi yenu emihle phambi kwabantu. Ngoku sibiza isithethi sekhaya. Njengoba bendithe siyayiphinda le match sizawuthatha ngokuphakama size ngaphambili ukwenzela into yoba zonke izinto zibe nofutshaniswa. Enkosi. Liza lisithi Enkosi mphathi womsebenzi obonakala umkhulu ngolu hlobo. Amen. Umhle. Ithathe ithuba ndizibuyisele kodwa Bishop. Amen. Komongameli benkonzo, kumagosa amabandla ngamabandla, koomama becawa. Amen. Oomama ekwakusithiwa ngoomama bokuthandaza. Nomlisela nomthinjane wabo. Isizukulwana sesizukulwana sesizukulwana seli lizwe. Amen. LamaXhosa. Ndinibulise igama elihle Inkosi yami uYesu Kristu. Molweni mabandla kaThixo. Ndingunyana wale ndlu. Uba ithuba belilihle benizawuva umnombo omhle, kuba benizawuthi xa ndizawuphakama ndithi makuqanjwe ela, makuculwe elaa culo laqanjwa ngumfo kaSoga esiva indumasi eyenzekayo evela eScotland. Wathi nxa zakwehlika kulwandle weva ugulukunqu ezantsi apha elwandle, wabuza uba ugulukunqu wantoni alo wenzekayo apha. Kwathiwa imidaka yakuthi le ilapha ngaphantsi. Waqamba iculo wathi lizale isidinga lathi. Cela ke singaliculi kuba ixesha seliphelile. Iculo laseMajwarheni elo, naphi lapho uzawuma khona umdi kumazaleni uthonte mayaka udinga. Ndizawuthetha ngale ndoda alapha eMajwarheni, indoda ibizithanga, umzukulwana kaVapathi. Mna ndingunyana kaHeri, uHeri Xatha, kodwa mna ndazibiza uGcaza ngenxa yokohlulwahlulwa ngabo bantu uSoga wababhaqa into wabenza amakhoboka abantu bakuthi, abantu abamhlophe basicakaca basohlulahlula. Kwanyanzeleka into yoba sizibize ngokubiza kwenzela into yoba sokulungela kweendawo sikuzo. Uvukile lo unyana kaWenene ozalwa intombi esemaqhumini, indoda ezithandayo, indoda ebilithanda ikhaya layo. Ndizawuba banzi kakhulu ngokwekhaya, imisebenzi yakhe phakathi kwekhaya. Le ndoda ibikwazi ukuqokelela imihlambi yalanayo apha ekhayeni, isuke apha kwaNondyolo, ithathe imoto, qhuba inkosikazi yakhe uMambhele, ithi masiye koTanci eQonce. NguTanci kuye, utata wakhe uWenene ngubhuti kuye. Izibulo kaWenene intanga yam. Ebethekeze ndimcele uxolo. uVusumuzi. Ukhona, uyaphila. Qha impilo yeli xesha ayikho ntle. Sathi ke silikhaya saqhuba into, hayi sohlala phantsi, sikhona. Khona uyaphila for abantu. Qha impilo ayisentlanga, ukhulile. Nam ningaboni ndimhle ndinje ndibengezela. Qha bethi ivazile ebusweni, yintanga yakhe. Ndingwalapha eMajwarheni. Uvukile umzi wakhe bewuthanda, elithanda lonke ikhaya lakhe, elithanda ngokubanzi, ethandwa kulo mamakhe. Bawenza into uvukile abantu bakulo mamakhe bagcwala apha. Abantu bakowabo uyaqiniseka uba balapha. Umzi wakhe, ifemeli yakhe, abantwana bakhe, inkosikazi yakhe eyithanda kakhulu. Engumntu owonwabisayo xa ephakathi kwethu ekhayeni. Basihleli naye, asenzele amabali ibe ngathi mdala kunathi, ngokuthi thina sibadala kunaye. Unobele, uyayithanda into entle. Uthi kwenye igemu sizawufihla iwele elingumna wakhe. Uthi kumihlo, ubona nje le ntwana le? Ngoze bethi ihlo kungondi umntana omncinci. Abona nje le ntwana le, bendicinga uba fana uba apha ekhaya, njengoba thina abantu badala balapha ekhaya, simkile apha ekhaya, besicinga into yoba yiyo esizawuthi isigadele eli khaya. Besizayinika iwonga le nto yokuba yonke into efikele apha eli khaya ifikele kulo mfo apha ekhaya. Bathi ke ngenxa yento yokuba indalo kaThixo ihamba indlela yayo, ayinamntu uyithini uzawukwazi uyinqanda thuba eyakhe. Sibuhlungu, sivusa amanxeba, kodwa ke sithi lithi qhalo lamaXhosa siphila ngothununu. Besingeke sisixole singayenzanga, besawuhlala sinezazela into yoba sisenzanga isikhumbuzo esikhulu kwenzela umzali elitye. Abantwana bam, sisikhumbuzo esibalulekileyo kakhulu eso kuni, esinithunukayo ezintliziyweni. Kodwa ke sithi xolani, nyanzelekile uba kube njalo. Ndizawuhlala phantsi mfundisi, kodwa phambi uba ndihlale phantsi ndifuna ndiqondane ngqo nenkosikazi yakhe. Mampela akathanga ushwa nguyeni. Ndithetha ngekhaya mfutshini. Ndingwalapha ekhaya. Mampele ngwalapha ekhaya. Akathanga ushwa ngumyeni uMamphele. Wazitshintsha kwanguMamphele. Kwathiwa phaa emabheleni xa iphuma kwathiwa emajwarheni ngoba ngumntana semajwarheni. Kangayitshintshe loo nto uMamphele, ube ngumntana emajwarheni. Usengowalapha nangoku. Izinto zalapha ekhaya zonke xa zawuzenza qala kuthi eQonce asifowunele singaphaya sizohlala apha sixoxe sibonisane nangalo msebenzi. Akawenzanga yedwa, uthethile nekhaya lonke ngokubanzi. Intombi yasemabheleni yathi ndinqwenela ukwenzela umyeni wam ilitye sidibene nabantwana. Sathi inkosikazi khangela usuku elizawuthi lifanele wonke umntu osondeleyo kumyeni wakho. Wenze ngolo hlobo uMamphele. Siyabulela ntombi yasemabheleni kakhulu ukuthi wawushiwa ngumyeni ikhaya lethu ulisingathe ngolu hlobo. Sazidla ndithi noba ndigqitha apha ngexesha ndigqitha apha ndibheke Bhofolo. Xa ndiphando lathi abantu endihamba nabo xa ndiphaa ngemoto ndiyicothisa imoto ndinako kwavukile unyana kabhuti wenene. Unako kwavukile unyana kabhuti wenene. Ndinebhongo ingathi usaphila kum xa ndize apha. Laa nto ndandiyifumana ngoku wayesekhona uvukile ndisayifumana nangoku. Nkosi, ndiyabulela kakhulu ngekhaya, siyabulela kakhulu ngokuxhasa ngakumbi kubantu benkonzo. Kuthiwa kabulelwa kodwa ke mna ke ndiyaliphosa nje lam lokugqibela. Nkosi, wamfundisi, ndiyabulela. Nkosi kakhulu tata, masibulele kutata uthethe kamnandi kule ndawo. Ngoku sibiza itribute kunye nefemeli ulandele abasebenzi. Yesu langa. Yesu langa. February 1965, Valentine's Day. Uzalelwe kwaNondyona eBhofolo, ezalwa ngutata uWenene Xathe kwakunye nentombi yaseMaqumeni No-MC Khethengane bona sele balandulela eli amabanga akhe aphantsi uwenze eBoundary Hill Primary School, wagqithela e-high school eNtoleni, waze wayokugqibezela eBhayi eLoyiso High School. Uye waxelengela ukupolisa phakathi kweBhofolo ne-Alice and Bedford. Uphangele iminyaka eyi-15 khona, waze waphuma eyokuphangela kwaHealth, apho asutywe khona ukufa esebenza khona. Ngonyaka ka-1994 ngoDisemba 20 wazimanya ngeqhina lomtshato noNoncedo Rhamncwana waganga uMambhele, owafika emzini wathiwa igama lokuba unguNosiseko. Baya balizwa ngeentombi ezintandathu, ezimbini kuzo sele zalandulela eli, uSiziphiwo noLicamagushu. Ushiya ngasemva unkosikazi yakhe Nosiseko, abantwana abane, oobhuti bakhe, oodade bakhe kwakunye nabatshana bakhe. Mkhululeni Majwarha nani Mabhele ayokuphumla. Langoxolo Jwarha Mtika Mazaleni Jotela Songa. Siyakukhumbula ngemisebenzi nangoloncumo lwakho. Cela ukuzibulisela koomama, ootata, Kulutsha nasemadayini. Ndingayilibelanga ifemeli, ii-colleagues kwakunye nelali. Lo ume phambi kwenu nguMasanele, intombi kaVukile yesi-4. Ndixolisela uMafungwashe uzive engekho semandleni. Kodwa ke uThixo wandipha mna amandla. Yho, utata ibingumntu wabantu. Amen. Ibingumntu othanda abantu. Amen. Ibilincoko. Ibingumntu onothando, onenkathalo, othanda uxolo. Utata ibingumntu othanda izinto ezicacileyo. Utata ubungenofika kuye uthi tata, sicela imali kuya fundraise esikolweni. Ube ungena evidence yaloo nto. Kufuneka uproduce i-evidence yaloo nto ukuba nyhani iyenzeka. Utata ebenayo ke nalaa element yobucuphi. Ubusithutha usazama umqhatha. Usazama umqhatha uqonde uyasitwista istory, uyasithini, uyasijikajika istory. Athi utata akuhleke, utata akujonge, ahambe angakuyi. Uphinde kakhona uyozama ujikajika esaa story. Uyo-emphasize le nto uyithethayo ngoba uyocela le nto uyithethayo. Athi utata, mntanam, akwenzeka ngolu hlobo uthetha ngalo, nawe uyayazi loo nto. Kwenzeke olu hlobo nolu hlobo nolu hlobo. Sibe siqonda uba siyabaleka ngoba siyayazi loo nto ubana ukuba siqale kuqala samosha, siqale sibalekele kutata kuqala ngoba siyayazi uba makabuze ufika abethe. Utata ke, yho, angifuni ukuthi ebe ngumntu onethanga. Ngoba le nto ethi uba ngumntu othanda into ezinye. Utata ebethanda ubonakala, manditsho, mandibe kolo hlobo. Njengokuba nibona nje kwiimoto ezibhalwe Mtika emazaleni. Ibingumntu othi xa usithi gqi, kuthiwe Mtika, ungokuqala ubhelisa. Kodwa ubuhamba nosapho kuthiwe Mtika. Uyawusonga. Athi sithi umama, tatakhe, ithini into ethile? Athi utata, mamakhe, mamakhe, khame, mamakhe. Utata ibingumntu oluthandayo uxolo kakhulu. Le nto yathanda uxolo lukatata, besisithi nokubana sibaleka usebenza, sibaleke siyongena kutata ebhedini ngoba siyayazi uyathanda ulala. Sifike silale phaa phambi kwakhe. Siyayazi uba umama uyafika uyazifuna. Bapha abantwana, masane into ethile uyenzile. Uzawuthi utata, eyi, khakuyeka abantwana mamakhe. Ngelinye ixesha athi phakama bokwenza le nto umama wakho athi yenze. Sithi sesimoshile sibethwa ngumama kodwa sibalekele kutata ngoba siyayazi uba akasoze siyeke. Sibethwe. Utata ke ihlobo ebesithanda ngalo ebesithi naxa ebheke eMonti afowune nokufowune kusisineko athi masiphume okanye athi sibheke eMonti. Sithi utsho ke tata xa ugqitha, athi okay. Nyhani xa egqitha atsho sawuphuma ke simfowune sithi nguwe lowa. Hayi kaloku tata kabethi seyirini. Ibingumntu onoxolo kakhulu utata. Ibingunoxolo, usithandile utata. Usixabisile utata, usihloniphile. Utata ebehlonipha, ehloniphe nomntana omncinci utata. Kulapho safunda khona ukubana kuze uthi kanti ungumntu omdala uhlonipheke. Funeka mntu omdala uhloniphe umntana omncinci, because umntana omncinci uzawubona kuba, oh, umphatha olu hlobo utata, nam mandimphathe olu hlobo utata. Amen. Ngoba kweza kubuza utata ubana le nto uyithethayo uyiva phi? Wakho wayiva ithi ibithethwa apha endlini le nto uyithethayo. Sentsho uba sikhule phantsi kwesandla esinjalo, phantsi kwesandla esinohayi. Ebevesathi naxa enqumlisekile phakathi, athi umamakhe, tatakhe, utheni ungajikeli ngapha? Athi, mamakhe, nelayisensi yakho nawe. Ndikhumbula ngemini yokugqibela owayeyoadmithwa ngayo apha eprovincial. Athi utata ebeneenkani. Athi utata bantwana bam, ndiyanithanda nonke ngokulinganayo. And nyhani kusibonisile loo nto. Naxa esithi mntanam, sukuyenza into ongafuni yenziwe kuwe, sukuyenza komnye umntu. Loo mazwi ngoku ayasebenza, sesihlala ngomane sicinga amazwi akhe, sesimane sizikhuthaza ngamazwi akhe. Xa kuvuka iinkumbulo sekumane sizizamelana ngaloo mazwi. Enkosi. Utata befundisi. Amen. Utata bakhulu bayicawa. Oomama ngokwezihlalo zabo. Intombi zokuvuma. Abantu abaziikholeji zikaMtika, abantu bokuhlala, nabantu bonke bethuna abaphuma kwiimbobo ngeembobo. Ifemeli kaMtika, ifemeli yasekhaya, uMtika Majwarha nefemeli yasekhaya, amabhele mandinibulise ngegama elihle lenkosi Yesu Kristu. Amadolo agoba kulo lonke, ayagoba amadolo kweli gama, kuba ligama lamagama, igama esabhabhatiswa ngalo. Mandinibulise xa ndizawuthetha ngosibari wenkomo, uMtika uMazaleni. Besimbiza ke thina ke xa besithi Mazaleni xa simbiza. Hey bethuna sawuba ngathi sithethe into enye, because lo mntu ebengumntu onebhongo ngento zakhe, ebengumntu oyithandayo into entle. Xa ndisithi ebeyithanda ke into entle, there's an eyewitness yalo mzi. Nantsi ingqulu yomzi yakhe ibonakala that ushiye ntoni. Akashiyanga nto engekhoyo, ushiye ukubonakalisa into yoba ebeyithanda into entle. Uba sifikile apho unento ayiatshivileyo, uyawufika esithi makamilisi zani ngapha. Lo mntu ke ukhamaxhaka, uzanibonisa le achievement yakhe, ningene kwezi zinto. Sithi hayi Mazaleni, awuyasebenza, kumnandi ke ngoku uphopha uncumile, umane nijonga because akenzi into imbi, nibonisa i-achievement because he liked to achieve. Ebesenza, ndikhumbula nakule nto yokupersonalize ezi moto. Uthi umakazi ngenye imini, Mtika, Mazaleni awuyoyiki le nto yopersonalize imoto because kaloku ungayivictim noba umntu ebengayazi uba yeyakho. Makazi, funeka bandazi uba ndinguMtika, ndinguMazaleni. Andoyiki into ngaloo nto, andenzanga mistake ngaloo nto leyo. Bethuna uMazaleni, njengoba kutsho kuthiwa ebenobele, phaa kwelaa khaya uzazile uba uyazala. Ndizawubala ii-incidents that abonakalise ngazo into yokokuba uyazalwa emabheleni. Ndikhumbula kusweleke umalume wam ngo-2000. He bought a cow for masingcwaba umalume. Wayithenga kathi mamakhe, uba besithi mamakhe exebiza unkosikazi wakhe, uthwana wayithenga inkomo, wayizisa isithi mngu ekhaya because ebezazi into yoba uzelwe emabheleni. Siyambulela ngenkxaso yakhe kwelaa khaya, usixhase kangangoko. Ndikhumbula kule nto yakuba as much uba ebenemabhongo kodwa ebengenamoya uphezulu. Umfumbesi wakhe, umntu ozawuyazi ke le term, ngumntu osifunde deep isiXhosa. Umfumbesi wakhe ngenye imini Umazaleni ukwelitwa imali ngomnye umntu, uthi ngumfundisi wakhe. Umfundisi wakhe ke bengumntu yena uthi xa exakenisile akhawuleze ukubona uba ufuna uyisota le. Mazaleni, masihambe siyothatha laa mali and ndizawukhaba. Khawume, mazaleni, masihambe siyothatha imali yakho mani phaa. Khawume kaloku fondini, kuzawulunga. Masingayenzi ngolo hlobo, kona kuzawulunga. As much uba lo mntu kudala enowa le mali, kodwa ke masiyeke singayithathi ngomoya ophezulu. Ebenomoya ophantsi, as much uba ebengumntu ebenetshamba lakhe, benawo amatshamba nyani. Ndikhumbula recently siza kwenzela umntana kamalume wam ibhayi towards the end ka-2020, 2020, yes. Uthi hayi mani, akanawukwazi uba nothenga ibhokhwe, ndineenkabi zebhokhwe ezingangethole, so hamba nothatha phaa kwezaa nkabi zam zebhokhwe ezingangethole, kuba ndiyayazi uba nam xa ndisenza apha ndenza kumnakwethu. Ebengumntu onjalo loo ndithetha ngayo. Itshamba lakhe ingelo tshamba lakhe lokuba ngabazi abanye abantu, ebemazi umntu eziba uMasanele sitsho, ebenobuntu, ubuntu ebebusebenzisa kakhulu. And into yokuba thina sibe nako ofana naye okanye usibali ofana naye okanye unyana to ii-parents zethu, isenze loo nto leyo safunda into yokuba umntu ngenene ngumntu ngabantu. Ibingumntu, ibingumntu. Otherwise sawuhlala simkhumbula. May his soul continue rest in peace. Kulungile, Mtika Mazaleni, akho nto jwarha, akho nto jotela, akho nto soka. Enkosi. Bona izwe lakho wethu uxolo. Bona. Enkosi bawubhishophi. Amen. Ubawubhishophi abefundisi abaphakathi kwethu. Amen. Ootata, oomama ngokwezihlalo zabo. Ikwayari esivumela kamnandi kangaka. Amen. Ifemeli yakwaXhathe nefemeli yakwaRhamncwana. Oomama bonke abakhoyo neendwendwe zethu. Ii-colleagues zam naye wonke umntu okhoyo kule nkundla yaseMajwarheni ngale ntsasa. Ndiyabulisa ngegama lomfeli wam uYesu Kristu Nkosi yethu, amen. Amen. Bawubhishophi lo wakaZulu ndaphantse ndathatheka kwezi nkonzo zenu ziqhwabayo. Kodwa ndaqomba ndizazivusela amanxeba mandibaleke. Bethunana, xa ndithetha ngoMtika ndithetha ngoMtika kuqala as a friend. Sisihlobo sami. UMakaneko uyayazi. Unophothela sisuhleli pha uyayazi emsebenzini. Ndizawuthetha ngoMtika as a colleague. Ndithethe ngoMtika as a manager. Mandiqala apha esihlobeni. Makaneko, uyayazi I've promised you that noba sele lingomqolo, I will always a friend. And that is what I'm doing now. Uthi uMtika kum uphethwe ifiva, wenze i-night, ndikhona ndisemsebenzini. Athi Mamthembu, imphethe ifiva, ungumntu omfuxumfuxe ke umthetho wakhe. Ndithi kuye, mfondini, kukho iCOVID, ndicela ungaphangeli ngomso, ungabuyi. Athi kulungile. Tyhini nanku uMtika. Ndithi kuye, hayibo, ufuna ntoni apha? Athi andikwazi uhlala endlini. Ndandivumile, ndathi ndiphangela 2 days kusasa, ndiphangele 2 nights, ndihambe ndiyokuhlala ebantwaneni bam. Ndithi kuye, uyazi into eza kwenzeka uMetro? Ndizawuma phezu kwakho. Ndithi ibisisicaka esithembekileyo esi. What about ifemeli yakho? Athi masiyeke. UMtika ke univile mos uba ubelipolisa. My husband was a police officer. Babephangela bonke. Udla ngothi ke xa ethatha ndiyaguqa, ndiyakhahlela xa ndithetha nawe Mamthembu, because ndicinga ujola xa ndenjenjalo. Ndithi kuye ngale mini, mamela ke bhuti, jola or no jola, ndicela uhambe ugoduke. Ixesha kuphaa ngo-past 4 to 5 uvele ekholini esimo, abuye athi yeyi, hayi umntu ebesimlayishile namhlanje. Ndibuze uba benditheni kuwe, because xa ulapha uzungazikwazi ungatyuti, because uba ubungekho apha ubungazudali umntu ebesimlayishile namhlanje. Kwenzekile ke okwenzekileyo emveni koko. Njengesihlobo sam, mfundisi, utata uJwarha ngoko bethetha apha esithi indlela namaqhinga ngayo, indlela akwazi ngayo uthetha, angakubhukuqa. Indlela akwazi ngayo uthetha, angakubhukuqa. And uzawuhleka wedwa, ubethwe wedwa man, equmbe apha ebusweni, ibe ngathi ibingaveli kuye le nto beyithetha. Uthi ngenye imini ufika amaphapha phezulu. Oh, yintoni Mtika? Uyayibona le nto yenziwa nguMakaneko? Andidibani mna nomntu ofekethisayo. Awu, ndibe nqoma ndiyamazi nje nguye ofekethisayo kuNomampela. Andidibani nomntu ofekethisayo. Uyazi uba ndiyahamba phaa, umasa ibhokhwe azikangeni. Ndithi khawuphinde ubani? Athi umasa. Ndibuze uba yinkwenkwe yaphi kanene umasa? Unomnye umntu mhlawumbi ozogcina ibhokhwe ungumasa. Athi ndiyakwazi kanene, mnye kaloku umasa wam nguMasanele. Ndithi yima bhuti, yima, yibamba apha. UMasanele yintombi. Awunawude ucabubile amagwebu emsebenzini kuba umasa usithi ibhokhwe azikangeni. Not apha. Sentsho bekumandi man uhlala naye as a friend. Uthi ke ngale mini uze nezikhaftini zakhe. Athi uzungamphi unophotha. Ndithi uthini na nixabene nanonophotha? Andicela uzingamphi unophotha. Yeyi, ndiqombe inoba ikhona into edlulileyo. Mandiye kunophothe, unophothe ngu-SO wethu kwelaa cala. Nophothe, nenze neentoni? Kuthiwa mandingakuphi elantshi. Athi uyamazi mos uba ungumntu onjani. Ndithi ke mna ke mamela ke, andizukupha phaa phambi kwakhe, kodwa isikhafutini ndizawuza kweli gumbi kulo ndimthi ndizosivasa, zasishiya phaa kuwe ke ukwenzela usivase wawugqiba. Abuye mani, kanti undibonile laa nto ibithethwa ngumasa esithi uyacaca uba wayelipolisa. Ungumcuphi, uthi kum makasiwe. Ndiqoma manditshintshe imenyu phezu kwetafile. Athi xa sithi makasiye, ndithi makatakamasa. Zanditsho mos kuyazi ndithi makutakaneko. Takamasa, athi uvela phi? Ndithi ndivela kwelaa cala entweni. Ndithi ke mna ke uyayazi mos kukho ntoni irestroom yethu kwelaa cala, siphi isikhafutini? Ndithi ke mna hayi, ndithe kunophotha sivasi. Athi andimfuni mama ibhatyi ongenanyani. Ndithi as much as uba uma utata ebhatyi akafunwa ndim utata ebhatyi ongenanyani, because ngoku ufuna undixabanisa nonophotha. Ndikuvile ngoku ubungena egeyithini usithi phothezi, ngoku mna mandixabane nonophothe ngenxa yakho. Andizuyenza le nto undenzisa yona. Ndithe uba ebengumntu onjalo mani ohlekisayo emsebenzini. Kwii-colleagues zakhe ke uthi mos niyazi friction yasemsebenzini, kuhleli nje zihlatsana zinyusana, especially ke xa ubajongile. Uthi ngale mini caba ndibhungiwe, athi xefika, yho hayi nkosikazi ziyakhamana. Ndithi ke mna ke nindilingene mos, niyayazi uba nindilingene andinastress. Zikhamane ke, zikhamane ke, zikhamane ke. Athi benditshilo, benditshilo mani, benditshilo, ndathi sawufike silindile. Hayi madoda, ndiyaphuma mna kule nto, because bendiyichazile le nto uba sawufike silindile lo mfazi. Kuthiwe danguza ke hamba. Athi ke ngoku xa ebuya kumkiwe ke, kuthiwe sa. Athi xa ndisithi ke mna ke bendisithi nditheni na, athi jonga, bendibaxelele siseza into yoba sizawufika usilindile u-Lady 14. Ndithi ke kuye xathe utheni unganqandi umdala, ubulipolisa, you know into erayithi nerongo, you are working at Grahamstown, uyayazi erhina bungenzi nantoni na, but ufika apha kuthi uyabayeka abantwana besenza into engeyiyo. Yathi impendulo kaMtika, makase ithi ndandiphesa inamba yam. Ndithi andiyazi. Wathi ithini iphesa inamba yabantu undibuza bona? Kukho umntana, akho mntana apho, wonke umntu apho unophesal wakhe, akho mntana apho. Uba bafuna ndibakhaphe baye emgxogxozweni, zabakhaphe. Ndithi ke mna ke kuye, Ntika, hayi mani, ndicinga uba kaloku as an adult wena umele uba uyandincedisa apha. Athi xa boyisa wena bazandithini mna? Ndithetha uba kwapha emsebenzini ebengumntu omandi onjalo, umntu onithi. Yho, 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 ndidla ngothi kuye uba ii-awards ezikhona apha emsebenzini benza kunika. Zange ndambona umntu ongutata onithi nesihlangu esi sonyathelo. Ububona isihlangu sikaMtika ufika sishayina sisenjenje isihlangu sikaMtika. Ndiyambuza enye imini wenza njani, athi ndiyapolishelwa mna apha endlini. Ndithi xa ndisibona uba isiso, ndithi mandisiphinde mamjwarha. Futhi so uyanyanzeleka uba xa ubona isihlangu sam, usibona isihlangu sam sinjeni. Ndithi ke mna ke yho, hayi shem, uyasebenza uNonceba, because zange ndibone unxiba isheti eblue okanye iskipa. Unxiba iskipa kwinight, unxiba iskipa esimhlophe, emini unxiba isheti emhlophe nebhrukhwe enavy. Uyanqaba uze ndikubone unxiba i-two piece enavy okanye i-overall enavy. Athi ndinomfazi mna ndazeka. Ndithi ke ma, yho, gabula wena mntu unethemba. Ahleke ke ngoku loo nto leyo. Ebengumntu omandi mani onjalo emsebenzini uMtika. Andinanto mna. Endakhe ndayibhala okanye ndathi ndiyambizela intlanganiso okanye kukwi-10 ke pha emsebenzini kanumber 10 okanye ndimnike unumber 10 uba makazibhalele istatement sento erongo ayenzileyo, not uXathe. Selate uXathe uyayazi uba ngokomthetho emsebenzini it's a parade 6:45 to 7. Uba ulate uXathe uzawuma apha emnyango ankqonkqoze athi, "May I come in?" Ungathini ke mntu nonjani? Ungathi ngena ngaphakathi. Athi awugqiba athi, "Yabona ke erhini apho bendikhona, njengoba wena uthe mandizawuthiwa mandilinde iparade idlule, emva kweparade andibize lo mntu usiphetheyo uMasikhalo athi ndicela ubhale phantsi eli xesha ufike ngalo." Akazubhala 7 kwirejista efike 7:15, uzawubhala i-7:15 le yakhe. Ndithi, "Hayi mani, sikwamalume noko thina kweli cala." Khambhale mani u-7 lumele ungena ngayo, kodwa ungabuphinde uyenze. Ndithi ke xa ndimgeza ndizawufowunela umakaneko ndibuze uba ubulele phi, zange ube late emsebenzini. Ndifuna ndixelele uba bekwenzeke ntoni uze ube late. Izawuthi ke laa nto xa ihleka ijonge ecaleni athi, "Oh, into zakho iphelele apho." Bekunjalo mani ngoMtika, ibingumntu omandi onjalo ebesihlelisene naye. Ndiyabulela mani ngobomi bakhe makaneko. Wakhe wathi umfundisi August xa ethetha, Ewe, Mamthembu. Hey. wathi yonke indlela idlule eontini. Mamthembu. Indlela yonke idlule eontini. Uyayazi uba nam sendidlulile eontini. Nyamezela ntombi, kamandi wena ushiywanga nabantwana abancinci. Usiwe wam yena was 7 years old, usiwe ngokuna-21 years, and ke ngokwena kamandi ushiywe namadoda, awushiywanga namantombi. Ngamantombi nje kuba engamantombi, otherwise wena ushiywe namadoda, unabantu bobaqokelela uba bekapha uthi u-A B C D, uthi unabantu wena bafundisa ungenisa ibhokhwe. Wena ibhokhwe uzingenisa umasa xa sesikolweni, otherwise umasa xa khona awunastress soba imfuyo iphi. Nyamezela ntombi enkulu, kuzoba right ngoYesu Kristu Nkosi yethu, amen. Inceba yafela ma. Inceba yafela. Ngoku ndisemaphethelweni. Umphathi, uyayazi indlela yabantu bale nkonzo abathandana ngayo. Sikuthanda nyhani nefemeli yakho, kodwa inkokheli yethu yeli bandla isebenza overtime. Njengoba silapha nje ngoku late, ikumhlaba waseFlare, ngomso iseMonti, iyawungena ekuseni ngoMvulo eKapa. Ingasingakhisana sonke ngecephe elihle. Ndifuna ubuxole xa usibona singaphelelanga silozona. Ndisondela kuwe ngaloo mazwi ngoku ndinika inkokheli. Amen. Owami ungapheliyo sola ebethuna egameni lenkonzo. Mandithi gqabagqaba ngoba uxathe indima enkulu ayenzele uThixo. Lo tata sidibana nefemeli yakhe kumhlaba waseKapa. Esiva buhlungu kuba once umntana asweleke esenkonzweni wenzakala ubuza uThixo besenza ntoni. Mayibonge inkosi. Amen. Kodwa kuloo nto yonke utata uXathe wenza into ethethwa nguMandela athi kuwa kulungile, kodwa kubhetere okokuba every time you fall you must rise. Mayibonge inkosi. Amen. Kuloo ntlungu akuyo waphulukana noSiziphiwe. uSiziphiwe ke ebefostela ngoba ebezenza inkulu, ikhona inkulu nenkulu baba inikezele ngobukhulu ngokutya yabamba unumber 2. Ebebaluleke kakhulu kuye ngoba umvile wathi nca enkonzweni uSiziphiwe. Nangoku benincokola kabini afake itepi yakhe yaserediyweni. Mayibonge inkosi. But lo tata akawa kuThixo nzakale ayotshona emlanjeni. Waxela uDavide wathi kubhetele ndiwele esandleni sakho ngoba wena unenceba. Wenza into enkulu emva komsebenzi phambi koSiziphiwo uMambhele bayi-embrace inkonzo bayithatha saze sabaqhubela umsebenzi kaSiziphiwe. Sanenkonzo lapha. Umgqibela kwam wayeme phaa everandeni esamkela abantu benkonzo kule nkundla esithi nanini umzi wakhe uvulekile uba inkonzo mayisebenze. Mayibonge inkosi. Amen. Yasivuyisa lento ngoba abantu abaninzi uthi kwakwenzeka into engamvisi kamandi awele kude. Ndithe uze ndimqonde uba indoda uba uXathe, ndangena phaa kulaa gate ndaripota uba uXathe ndiswelekelwe ngumntana apha ngasentla kwaNcithi. Mayibonge inkosi. Amen. Tyhini uba uXathe. He was never judgmental. Kube kukhuleni siyazenza izinto. Utata uXathe waswakhupha imoto yakhe wondifunisa iinkomo zosebenza umntana. Kwesi sigqezu sakhe wayebaxa waza nenkomo ecaba enakhutshwa nasetreyileni. Kwafuneka mayixhelelwe etreyileni. Umntu onobubele, umntu ozilahlelayo ngenxa yomnye umntu. Ndayivuyela le nto ndingathethi ngaphakathi. Mayibonge inkosi. Amen. Lo tata wangena akaphinda abuye umva. Kodwa ububele bakhe andiqondi uba nawuzomambhele bafike phaa. Ngale mini sigodukayo kwanyanzeleka makulindwe intloko, kwenziwe amarostile, umphako. Mayibonge inkosi. Amen. Ndiwufumene kanye amarostile emveni bengekho, kuthethwa nje ngomlomo. Mayibonge inkosi. Utata uXathe uthi uvuka kugqityiwe upheko emva kwendlu, nanku umphako. Athi uhamba nabantwana ubajonge endleleni. Mayibonge inkosi. Ngumntu lo ebesinamatshamba siqonde indi indlela esizawuyihamba, kodwa uThixo wanenye icebo. Isimanga sento ngalaa mini eswelekayo ndiyamfowunela ndimfumane e-ICU, sincokole, ndixelele ifemeli. Ndigqiba uthetha nayo lo mntana undwebileyo aqonda uba ubhishophu noba kanyanisanga kunindifowuni apha ndinganikwa, ulibele uba kaloku ndingugqirha. Wafowuna naye wathetha naye. Emva kwemini okanye kusasa uswelekile. Mayibonge inkosi. Wayethembise sithi ndiyava noko ngondiphefumla ngcono. Kodwa into eright kokokuba ekuswelekeni kwakhe usweleke ngenxa yomnye umntu. Kuthiwa kalaa nto uyayazi uba uMandlana yi-altruism. Uthi usweleke endaweni yomnye umntu, kuba uba bebengayenzanga laa khona mhlawumbi laa mama ngowasweleka, mhlawumbi nabanye abantu phaa. Kodwa uthi uPilato kubhetele kufa umntu abe mnye kusinde abaninzi. Mayibonge inkosi. Xa sitsho ifemeli yakhe ayinawuze ibambelele esidleleni, because lijoni eli ufele emfazweni. Mayibonge inkosi. Efungile okokuba uzaba yi-advocate ye-patient, uza kuyinakekela i-patient. Soyisiwe ngabantu abasoloko besithi I love serving people. Mnike ijob elinqenerha. Soloko esetini, abuye etini, ukwenye into kuWhatsApp. Mayibonge inkosi. Khangabe njalo lo tata ebewuthanda umsebenzi wakhe. Mayibonge inkosi. Xa sitsho ke masiqole family, masiqole bantu. Inkosi oxolo mayisikelele ke ngoku. Siye kumsebenzi olandelayo. Ba uBishop Ntenteni amazwi amabini uthethe nelikhaya. Emveni koko siyazi sifunda nje iBhayibhile sibheke egraveyard. Amen. Amen. Bawo uBishop. Hallelujah. Amen. Iinkokheli zonke ezingqongileyo. Yes. Omama. Amen. Otata, abantwana. Abahlali balapha nelikhaya lakwaJotela. KwaMtika, kwaMazaleni. Mandinibulise nonke egameni lenkosi uYesu. Molweni. Kwakho bendisaphulaphule kamnandi, kuthethwa kamnandi okwesibini ngomntu owenze izinto ezingalityalwayo ngabantu, umuntu owenze izinto ezinhle. Besike sancokola lapha izolo nawe bawo ngemvumi yaKwaZulu Natal eyaqamba ingoma ethi umenzi uyalibala kodwa yena umenziwa soze alibala. Khathali noba umenza into entle noba umenzela into embi, zonke ezo zinto zihlela apha kuye. Aba bantu bandicingisa loo ngoma bonke bathetha apha. Ithetha ukuthi loo nto yimfundiso yalo tata welikhaya. Ushiye into engasoze iphinde iphume ezingqondweni zabantwana bakhe, engasoze iphume ezingqondweni zabahlali, engasoze iphume ezingqondweni zabantu ababesebenza naye njenge colleagues, nabo bonke nje abantu abamaziyo bebesondelelene naye. Soze bazilibale izinto ebezisenziwa nebezithethwa ngulomfo waseMajwarheni. Loo nto isixelela sonke okokuba ukwenza kwakho kuyabaphilisa abanye abantu, ngaphandle kokuba ukhuphe uzame indlela zokuba ufake iyeza emntwini. Ngokwenza nje into elungileyo for yena na for bonke abantu, bayaphila abantu. Zizinto ozithethayo musukuzidela, ngakumbi nangakumbi ukuba izinto ozithethayo okanye ozenzayo uzicelela kuThixo. Uthi uThixo izinto zonke enisukuba nizenza, ngakumbi uba nizenza egameni lam, kulungile. Ingaske nawe uyayazi, ndiyathandaza, ingaske nawe ube usike ipattern kulomfo, ususela ngoku utshintshe esakho istep, unyathele ubheke phambilana, uphethe ezi zinto bekuthethwa ngazo ngalomfo wasemajorheni, ukuze kuphile abantu egameni lakho. Thixo makanisikelele mani bantwana balapha nabantwana balomfo ukujorha, anithamsanqele, aninika amandla, nibheke phambili bantwana bam, ningayeki ukungenisa ibhokhwe. Yes. Please. Ningayeki ungenise. Ubabe laa nto ubuyenza ngelaa xesha bekukho utata, yenze nangoku kukho umama. Yho, uyabona bendinokuxelela uba bekukho ithuba ngomntana oyintombazana kunye nonina. Kwakuphela ubomi. Babe kukho ithuba. Luyakubangiswa kukufa. Namhlanje masifumane ibhokhwe yethu yecamagu ukwenzela uba sihambe sibheke emafihlweni. Sifunda incwadi kaMateyu 10 ivesi ka-32 yodwa. Mongameli, masibulele kuba wethu Bishop ngeli thuba. Incwadi setshilo wathi nguMateyu 10, sithatha 32. Wonke umuntu ngoko oya kundivuma phambi kwabantu, ndiya kumvuma nami phambi kobawo osemazulwini. Phambi kwale nginginya ndiyakumvuma phambi kwezithunywa zikabawo osemazulwini. Mayibonge inkosi. Awuzuvunywa kuThixo kwanondyona, Awuzuvunywa nguThixo ephumlayo, uzawuvunywa nguThixo emazulwini. Mayibonge inkosi. Amen. Le nto iveza izinto ezintathu. Zoba ikhona indawo esasisuka kuyo, yakhona indawo esizibhaqa sikuyo, kwenziwa indlela yoba masibuyele apho sasivela khona. Kodwa phambi uba sibuyele khona kufuneka kuqale sibe nomntu esimvumayo. Bayibonge inkosi. Akho nto ibuhlungu ngathi kukulumla umntana ebeleni, ufake ikhala ngoba usondelela lo mntana bakangancaba. Simangasenta umntana athi iza nesepha silihlambe ibele, ngoba kukho ilonging yobisi uThixo bemenzele makakhulele kuyo. Ngoba enye yendlela zowuthesta umntana xa njalo yi-sucking reflex. Uhambisa umnwe esidleleni, xa ephilile uyajika ancancume. Mayibonge inkosi. Nathi sithe sidalwe nguThixo wanamathamba ngathi kwakho umntu ofaka ikhala. Mayibonge inkosi. Yive emyezweni, phambi koba kudala umntu emyezweni kukho imfazwe semazulwini eyaliwayo, ngoba uSathana wathi ndawunenzela izulu elingaphezu kosenyangweni, wanesifo senkukhumalo. Ayibonge inkosi. Nonke nibabaza ukunxila nokrekreza, kodwa sibuhlungu isifo senkukhumalo. Uyakwazi umntu lo mntu amenzela into angamazeli intweni. Sibona kukumkani ngenye imini uthi iza nkosikazi ndikubone. Bayibonge inkosi. Kodwa wasuka uVashiti wangenwa intliziyweni nekratshi. Bayibonge inkosi. Akavuma baxutha ubukumkanikazi ngenxa yenkukhumalo. Mayibonge inkosi. Uyasityhilela umbhali uthi ke ngoku kwakhutshwa amazwi kwathiwa wena uyakulahlwa konto engcolileyo. Mayibonge inkosi. Ngoko ayintshanga le nto umntu xa sengxakini afuna ukuqokelela abanye abantu abosulele ngepunani. Mayibonge inkosi. USathana waqonda ndizophoswa ndodwa lizulu. Ukuba Thixo ubheke empuma, zawubheke entshona. Ubuyabhala ndizawucima. Mayibonge inkosi. Athi umculo wekwaito mane sithi ndiyabhala uyacima, yinto enjalo. Mayibonge inkosi. Le ngxaki yenziwa nguSathana ngoba unomona ngumntu esawubedaliwe, ngoba uThixo wamphefumlela umntu wangumphefumlo ophilileyo, wavela uSathana. Mayibonge inkosi. Akho mntu mbi njengomntu olicule lothetha. Uthi uthilo noThixo zeningatyi umthi ophakathi. Mayibonge inkosi. Wabhideka uEfa. Mayibonge inkosi. Esawubetyile kuba siyathanda ukuthetha into esingazaziyo. Athi amazulu ungaboyifunda ivaliwe, uboyivula. Mayibonge inkosi. uEfe walula wathi benganikwanga mthetho, waphendula uSathana wathi uThixo uyakufa ude ubuyele emhlabeni, ngoba uthatyathwe kuwe kubuluthuli, uyakubuyela kwaseluthulini. Le ngxaki yasenza uba masisuke ngoku kuThixo. Mayibonge inkosi. Uyayiveza uyisale le nto uthi bubugwenxa bethu obusisuse kuThixo. Mayibonge inkosi. Athi ngoku umbhali kuPawulos besifudula sinjengezimvu ezilahlekileyo, kodwa namhlanje sisondelela ukuba let us go back home. Mayibonge inkosi. Ndiyabathanda amaZimbabwe. Awuthatha umatrasi noba ukrazukile, awulashe etreyileni ngoba funa ugoduka. Mayibonge inkosi. Umuntu ongalifuni ikhaya. Mayibonge inkosi, ngoba ixabiso lakhe ekhaya soze liphele nanini. Ondivumayo phambi kwale ngenge ndiyakumvuma phambi kobawo esemazulwini. Mayibonge inkosi. Wasenza usathana masithi besirayithi, sisuke sithi ngoku sigcwalisiwe. Mayibonge inkosi, ngoba simkile kuThixo. UThixo akasikhathalela, akasifuni isono. Amen. Ngoba ndiva ngoYakobi. Mayibonge inkosi. Uthi umvuzo wesono kukufa. Mayibonge inkosi. UThixo akakhathali noba ungubani. Ngeli xesha uYesu asemnqamlezweni urhangwe sisono, wasuka uThixo kuye, ngoba kaloku uYesu ebehlawulela isono, ebengenawungena kuye ngoba ebengazuziva ii-pains zokuhlawulela isono. Uthi uIsaya thina sihlawulele ngemivumba yakhe. Mayibonge inkosi. Awusuka wasuka uYesu wathi Eli, Eli, Eli. Wonwabe kanjani. Lizawufika ixesha logoduka. Unyana wolahleko ujonga what could be his. Athi ndinike isabelo esilungelelenayo. Mayibonge inkosi. Akayazi uba ubutyebo obu bunelishwa. Mayibonge inkosi. Ngoba uthanda noba uthanda. Amen. Wathi wawufika kuthiwa wajikelezwa zintombi. Ayindini lingathi ndini. Wajikelezwa zintombi. Zazimpukane enyameni. Mayibonge inkosi. Kuba zijonge ntoni? Imali. Mayibonge inkosi. Kuba into zomhlaba zimenza umntu afuna ubaleka. Bakhona abanye apha athi angenamali yegolide ayothenga noba li-phone call. Makabukeleke njengomntu onento. Mayibonge inkosi. Kodwa lo mfo uhlala ndiyamthanda kuba uthi umkhosi ikhali. Wasuka wathi kanene bangaphi na abaqeshwa bakababa abadlulisa zonke. Uyazi usathana xa sekublindile awuboni noba ibhrukho inxibileyo ikrazukile. Uthi ngelakho ukleva uhlisa isheti. Mayibonge inkosi. Kodwa xa ugoba uyavela ubuze bakho. Ukhona umntu onokwenza wehlukane nezinto ezibuhlungu. Ngoba into ebalulekileyo kukuinvesta kwifuture yakho. Wazi xa ufika ekhaya soze kuhlazekwe ngawe. Mayibonge inkosi. Bazalwane siza uYesu uzasivuma emazulwini. Akungenwa nje ezulwini. Ube nonotyekatyeka no-9 mil. Vula izulu. Ayenziwa loo nto phaa. Sithi mandingene. Umfana xa funa ivula intombi uthatha nje isitshixo se-BM, imoto phofu ayikho. Ufane kokomisa pho ufuna ungena kwela zulu. Athi umalangini siyawubona umahluko kwabamkhonzayo nabangamkhonziyo. Uzawubonakala ngohamba uba ubhilongi phaa. Mayibonge inkosi. Kuba izulu lenzelwe aboyisileyo. Athi ngobani na aba bangubo zimhlophe? Aba ngabaphumileyo embandezelweni enkulu. Ayolatshara ukhonza. It's difficult. Wawukhonza ucatshukelwa ngumntu noba zange umenzele. Uzimisela gqithi. Mayibonge inkosi. Athi ade athi uyadika yazi. So dika nje wawenze ophi umntu. Mayibonge inkosi. Kodwa uYesu ubuyamvuma indaba yakho iba straight. Mayibonge inkosi. Uyavuma uYesu akajiki. Mayibonge inkosi. Akafani noSathane. uSathane uyazathi hayi thatha nasi isipaji khawuleza. Awubonwa eseleni wedwa, ayikho la kwento. Yabo, ube kude, ithi usisidenge gqithi. Utheni uzuthatha isipathi? Hayibo, kasithoyo masivume indoda amadoda engaphelelwa xesha. Kukho ipeyinti mani. Hayibo nkosi, kuthiwa yiDuracell. Hayibo nkosi, ikhona ipeyinti exutywa namanzi, umkokotelo. Into onqena upeyinta ayifuni igloss, ubaleka ye kule icatywa. Mamnophile ezandla uziqabe ntoni, ungaqhathi umphenge. Wayibona ukuthi kanti ujikela apha esapha uze nepeyinti ethile. You have value. UThixo values you, and ivalue yakho ayihli kuThixo. Uxabisekile. Mjonge uThixo uMateyu unyukunyuku, ugcwele bubumenemene bobubuthi berhafu, kodwa ufika uThixo, he sees through that, athi ukuba uyathanda ndilandele. Ayikho i-element enokwenza uThixo wonyanyeke kuye, kuba uThixo ungaphezu kwezinto zonke. Jonga uPawulos uyazingca, uthi ndiyile nto ndiyo ngenxa yokuba akatsho uba benditshutshisa, akatsho uba bendingalifuni eli gama. Uthi uGamaliyeli ke kwafika umntu wazithetha izinto waphinde wadaka. Ukuba eli licebo likaThixo libingona phakathi, soze ulicime. Bayibona ukuthi ukhona umntu owesta ocinga xa ekholo, ukholo emntwini, usezawuphoxeka ubunjalo, ufane nababhuti babona intombi ebusuku. Ibandla ebusuku besisithi nodikwa abasithi ha-a, ikhona into eqatywa abantwana. Bathene ebusuku bayibona ukuthi kodwa emini uqondwa ucacelanga apha lethi athi udikwa hayi abamama kwinto abayifake emashiyeni. Bayibona ukuthi bangathi ngulona ndimaziyo, hayi ke lo bhuti naye waqonda make ndimthathe kuba kamandi iinwele ezibethe emqolo. Bayibona kole nto iqhatha gqithi izinwele. Bayibona, heyi bazalwane, ungamthathi unkosikazi enxiba inwele, awuthi khawuhambe ukhulule ezinwele. Hayi ke kwamandi ekuseni xa qwalaselayo ndoda yakwabani ondivumayo ubeka icondition uYesu okokuba kavunywa zikoneni. Bakhona apha umntu amane kuthiwa ngenziwa nto uhamba yedwa, kanti kuWhatsApp unabayena abayitele uvume ecaleni. UYesu cannot be accepted ecaleni. Kufuneka uthi isibane awunawusibaleka, usifake phakathi kwesibane sibeke ngaphezulu. Mayibonge inkosi. Kodwa uYesu ujonga abantu abanesango. Mayibonge inkosi. Nityuwa ehlabathini. Uyazi umzekelo wenziwayo wenziwa ngeyona nto esingayihoyanga, kodwa xa siphaka uzawuva kuthiwa akho aromathi, akho spice, ngoba indawo yetyuwa ihleli. Abantu abazi uba eli lizwi lithi yowuthini ukuvakaliswa xa ingenasango. Ityiwa ayiluzi taste, kodwa ubujonga indlela ebifunyanwa ngayo, ibikhiwe elwandle, zingekho iiplants ezifana neserebhosebha. Bayibona inkosi. Kodwa ubuthe xa uyikhaya wakha nomhlaba namatye, ayibikho isandi ngoba into eninzi zii-impurities, into ezingcolisayo. Nawe uphelelwa sisango xa uqokelela yonke into, ugalela ugobhoza apha, ugalela intlebendwane apha, ugalela umona apha, uyaphuma isango. Kodwa uYesu noba you are tasteless, ukwenza ube tasteful, because he's able to transform you akuthini ubalise. Mayibonge inkosi. Pawulos akukabonakali, kodwa sinethemba. Kuba le ndoda yathathwa endaweni yekucimba uzawuguquka kubungcwele, yizumbi unjalo. Yazi umfazi wakhe umzi ngombi oneminxemanxenxe ngoba sebethakele. Lo uhleli nje uyazigudisa, akayazi uba iyakorojwa indlu. Inye into ayaziyo, hayi mandipule umsobam, mayibonge iyeza le ndoda, mayibonge Nkosi. Ubona umuntu ephethe ibhegi enkulu, akho niks pha, ubufake qha. Yabona Nkosi, masingawindo dress ikhona imbangi nomgqibelelo okhulu lwethu. Sizomane nathi sisi wandithathalana. Umbi uswa kuYesu uyamangalela, uthi uYesu mfazi bapha bamangaleli ba. Khawuva umntu onobubele ngomntu novakalelwayo, kuba bakhona abantu abanenhliziyo embi. Uthi hamba ungabuye wona. You are given the opportunity to make amends, ubutshintsha ubomi bakho. Ingxaki yakho ulindele uYesu okanye uThixo azotsho kuwe ngongo. Indoda esisityebi ithi ndiyacela ndithumeni ndiyoxelela abantakwethu uba kubuhlungu ngapha kuyatshisa. Kuthiwa hayi, ngabava abashumayeli kwelaa lizwe. Mayibonge Nkosi. Sizisa kuni uYesu ongenazilando. Ingxaki yethu siyalanda. Kunjanja uyilibala.